Bira, tu ê qemîsê dikirê 25 hezara, kabo dikirê 25 hezara, pêlavê dikirê bi 3 hezara, sihû 5 hezara. Bextê te û Xwedê de tu neşe kolonyekê bikirê 5 hezara, yan jî meterekê bikirê 5 hezara. Yanî dinya germ e, hovîn e. Tê bêhna bi keşê tu bêhna enkebûta jê tê. Her tu da Xwedê bi keşê xwe ke nav çavê te re bixwe xweş e, xweş e. Kesanê te mola me xirab kir. Qur'an û kolonyê meterê nekira. Milhemê hey, milhemê cismiyê hey. Zorekê têra mirivî heyvekê heyvek winî va dike. Ma jî hinde mexluqêt heyn ji xutbê heta xutbê gûrek wel piya. Hani gûrek wel piya. Her du deqa di pê xweş pêlavîne derê wê bêhno bixwarê ser me hedikin. Yani hovîn e, dinya germ e, ava tazî jî xweş e û ya germ jî xweş e. Tu neşe siharê avekê li xwe bikê, êvarekê êvarê avekê li xwe bikê, xilas o çûye bêhniş te me. Yani îlo dê bêhno bêhno qurra derê jî. Vêca medh û felsefê hindeka dê ter dide qo birav qemîse raqiye min ê bi hindê kirî. Ev pêlave raqiye min a bi hindê kirî. Tu biçî neşe kolonyeka raqî bikirê, xwe bike bêhno bixware ji te biçe. Nê te mala me de rexekî. An hinde mexluq ev mirovê qelew ne, ya taybet ev tişta defona çê bit werzê hovînî de. Xwe qelew aha zikê wî hinde ye. Tîşertekê kurt û biçîkê kiriye, navka wî te re derdikeve. Vêca wan miya destnî ve wan miya navkê ve ne. Vêca bira ev mexluq e, tên dîwanê xwe tirêjkê navka xwe nîşan mirovî din. Ya jî ser kursîkê rêne xwarê ne, navka xwe nîşan mirovî din. Yê ne Şehrezad dibêje navka Katrîna Kayfê ye. Yani bejnawî serûberî wî heke tu cilkê Kurdî bikê ber, weke şikilê axa dida. Bes ew tîşertê li ber şik yani şikilê çêlekê dide. Bro tîşertekê yan jî qemîsekê dîf bejna xwe bikê. Ne yekî kurt û kurd anka bêt vêra dera.